An Cailín a Bhí Marbh. Lá amháin tháinig fearr chun cainte le híos sa Chríost. Chuaigh sé síos ar a 2 Hlún agus ar seisean. Tá muinneáin óg Marbh tar lom a íosa go dtí mo theach. Cuir do lámh orthu agus beidh muinneáin beo arís. Chua íosa go dtí an teach leis an bhfear. Lean go leor daoine iad nuair a chuaille siad go raibh an Cailín Marbh. Nuair a phroth siad an teach, bhí slua an rompa, agus iad go léir ag cuine. Imigí libh ar sa íosa leo, ní Marbh atá an Cailín. Ina colla atá sí. Chua an slua amach. Bhí siad ag gáire faoi íosa, agus ag mágah faoi. Thua íosa isteach sa teach ansin. Rug sé ar láimh ar an Cailín, agus d'éirigh sí ina seasa. Bhí sí beo slán arís. Bhí íona agus agla ar an slua, agus ní raibh focail astú. Ach, duine siad an scéal ar fud na tíre ina dhiaidh sin.